I am a podcast that is broadcasting in Welsh about technology. Helo, bore/pnawn/noswaith chi gyd croesi Haclediad rhif 28. Diolch unwaith eto i chi am wrando. Dyma fi Sioned, yma hefo Bryn. Hello! A Iestyn. Pnawn da, sydd â chi heddiw? Llais Gareth Glynaidd, perffaith fanna gen ti Iestyn, diolch am gyfrannu. Felly, da ni wedi cyrraedd mis Mai 2010. Mis gora Erioed. o bob blwyddyn. Mae Bryn wedi bod yn dangos ei anrhegion penblwyddyn ni sydd yn cynnwys decanter o rhywbeth. Bottle o whisky lovely. Bottle o whisky hefo llun o hydd arno fo. A dyna air wyt ti'n cael defnyddio yn y Gymraeg yn aml. Wel na. Hydd. Os chi pobl allan ar unrhyw diddordeb, bottle o Dalmor 15 oed. Sydd yn lovely. Penblwydd arbennig felly, Bryn? 30. Bonza. Dy hyn yn golygu bod... Actually, da ni newydd fod yn siarad off camera fel petai, bod Bryn wedi llenwi tua 3 chwarter o'i 2 terabyte backup system. So erbyn ti gyrraedd 30, mae gen ti lot o atgofion i bacio fyny fanna, Bryn. Oes. Rhei da, rhei drwg. Mwy o rhei drwg na rhei da. Ond dim ond 400 yn rhywbeth gigabytes ys gen ti ar ôl am yr kind of 20 mlynedd nesa, pobl. Munud. Hang on, 20 mlynedd? 20 mlynedd. Seriously. Live fast, die young, Bryn Salisbury. Pwynt ni wan. Ie, bod fi'n gwybod rhywbeth bod ti... Na, of course fi ddim. Na, beth bynnag, da chi yma i wrando yn ni yn siarad am tech, yn hytrys nag yn mwydro am whisky. Ond, chi'n bo, gallen ni wneud hynna, se eisiau, so Iestyn yn gallu mynd o fewn. Whisky, podlediad whisky. Gwyn coch heddiw. Gonan, disgrifiadau, ysgolch yma. Otra vida. O bar awnwyn. O, dyw Malbec, de, o Argentina. Lovely. Hai fi ddeud. 13%. Bloody hell. O'n i'n fan mawr o, back in the day, o ti'n arfer gallu cael Ruby Cabernets. Big fan o Ruby Cabernets. Ond un o'r enw French case o ti'n gallu prynu yn co-op yn Aber. O ie, efo stror. Ne, Hoc oedden ni'n prynu yn first year, pa dy poeni. Hoc? 1.99 a bottle? A we. Anyway. A da chi'n dechrau cael, da chi'n cael gweld fewn i'r byd Mae'r tech yma just yn rhyw fath o len dros basically debauchery ni'n tri. Na, of course. Gywir yn just cyfarfod o Alcoholics Anonymous ydy'r podlediad yma. Da ni yn fofo broffesiynol a da ni yn mynd i ddod â llawer o bethau chi sydd ddim byd i wneud efo boteli. Honest, mae yna glasses yn involved. Ei? Unrhyw un? Na, oce, wel, smyd o'n i'n mlaen. Byddwn ni'n siarad am Creadigidol, Creadigidol, sesiwn, rhyw fath o TED Talks, syniadau gan, digwyddiad gan S4C yn Gaernarfon ac yng Nghaerdydd, yn siarad am ddyfodol diwydiannau creadigol digidol yn Gymru, efallai. Ond oedd hwnna'n llon ceg i fi ddeud. Fydd yna fwy am hwnna nes ymlaen. Cynhadledd Google I.O. neu'n hytrach fel mod i sgwennu lawr fan hyn efo fi, Google-io. Cynhadledd ar Google fydd yn dangos eu holl cynnyrch newydd nhw a ffyrdd eraill iddyn nhw'n neud arian off ni, mae'n siŵr. Hooray! Hefyd, Twitter yn lansio gwasanaeth darganfod cerddoriaeth. Ydy o yn mynd i fynd hefo gwasanaeth newydd cerddoriaeth Google i ladd Spotify, da ni'n mynd siŵr. Ond yn gyntaf, da ni'n cael sgwrs bach hefo Bryn, sydd yn mynd i gyflwyno ni i un o'i awrwyr, a fel maen nhw'n deud, never meet your heroes, ond mae Bryn wedi neithiwr, mae Bryn wedi cwrdd y Nerdist. Yep. So, i reid chi sydd ddim yn cyfarwydd efo'r Nerdist, bo' nhw Chris Hardwick ydi o sydd yn creu
creu gwefan The Nerdist Channel, a be mae'n neud ydi, mae'n gyd i tyfu fyny o'i podlediad ei hun, lle mae o a dau o'i ffrindiau mynd o gwmpas yn cyfweld â pobl sydd efo rhyw fath o ochr bach mwy gicled iddyn nhw. Mae nhw wedi bod yn wneud cyfweliadau efo pobl sydd yn wneud stand-up comedians a ballu, actorion fatha Joseph Gordon-Levitt, o'n efo Scott Adsit oedd yn ar 30 Rock, oedd gen nhw Dominic Monaghan wrth gwrs oedd ar Lord of the Rings a Lost. Double whammy. Oedd gen nhw Ben Schwartz, gen nhw Mick Foley sydd actually yn actor ac yn wrestler sydd oedd yn rhaid ôl. Neil Patrick Harris. Ond sut mae o'n ffindio'r bobl ma? Wel, trwy Twitter a falle mae o'n cysylltu efo nhw, a mae'n dechrau siarad efo nhw. Ond mi oedd o arfer bod yn cyflwynwr ar y raglen enw Singled Out gan MTV nôl yn y 90au. Ac oedd o'n neud rhywfaint o enw hyn adag yna. A dim beth gwyddoedd oedd o a pethau i'r wal iddo fo, doth o nôl wedyn trwy dechrau cyfweld pobl oedd yn nabod trwy cysylltiadau, a fel oedd yr podlediad yn dod yn mwy ac yn mwy adnabyddus, so mwy o bobl isio bod yn rhan ono fo, a wan mae o'n neud cyflwyno rhaglenni fel The Talking Dead, sef rhaglen sydd yn mynd fel companion rhaglen i The Walking Dead. A dyn, so mae'n cyfweld pobl sydd yn fan o'r sioe a falle. Mae hefyd yn neud gyda sianel YouTube, lle mae o'n neud gwahanol fath o gynnwys annibynnol. A'i sioe o'n ydi All-Star Celebrity Bowling. A mi oedd ei dad o arfer bod yn bowliwr proffesiynol. As in bowlio deg glan llyn bowlio deg? Ia, bowlio deg, ia. A oedd o'n proffesiynol, a be mi o'n neud ydi, mi o'n cael grŵp o bobl sy'n gweithio i cwmni fo, a grŵp o bobl sydd yn fatha tîm Mad Men, o'r tîm o Breaking Bad, mae'n gyd yn cystadlu efo'i gilydd i ennill pres at elusena. Oh, wow. Ia. Mae'r stwff yma gyd wedi fyny ar YouTube. I waith fo rhan fwy o'r amser ydy fel comedian, a mae'n mynd o gwmpas America yn neud neud i sioia, ac oedd o'n dod drosodd i Brydain am gwyliau, oedd o'n penderfynu diw, na'i neud sioe tra dwi yma, Nuts. a gweld, just i weld os o'n a diddordab gyn pobl o gweld y podlediad yn dod draw. So, part yn be oedd am wneud oedd, os oedd igon o bobl troi fyny, mae o'n dod ar tîm o podlediad yn ôl a wneud podlediad y fyw o Llundain. Wow. So, Faint o bobl oedd yna, Bryn? O'n rhyw 200 So oedd yn 245 mwy na ddod i disgwyl dod. Be da ni wedi gweld ydi llun ma'r Twitter, ond y ti yn gwirioni yn cael cwtch bach gan efo. Ia. So mae o'n... so nath o sesiwn o ryw awr neud jokes o balli. A wedi sgrifio nhw fel jokes... chydig bach yn amhaus, ond efo fatha ryw ochr giclyd iddyn nhw. O'n deud... fel Big Bang Theory bydyr. Sort of, ia. Ond actually, ti teimlo bod o actually dallt y jokes fo'n deud hefyd. Yn ytrach na just pobl fatha... yn ytrach na actorion ar y Big Bang Theory sy'n just yn darllen y llunella allan. A sôn pethau fatha faint mor anodd ydi weithio bod yn person giclyd sy'n fatha llaw bach mwy
ddim yn teimlo'n hollol gyffyrddus yn y byd go iawn. Mae hynny'n swnio fel rhan fwyaf pawb sy'n ar Reddit. Wel, ie. So, dychmygu fo fel rhywun, fel boes ar Reddit, sydd eich chydig bach mwy, sy'n actually gadael y tŷ weithiau. Oh, good. Wel, ac yn neud sioe i fel 200 o bobl. Mae hynna'n eitha bonkers. Wel, mae hefyd, oedd o newydd cwblhau, mae newydd recordio special ar gyfer Comedy Central. So oedd mynd allan ar teledu a DVDs a bob math o bethau. So, mae'n dechrau neud mwy enw hynna. A so ni'n really hapus bod actually wedi dod i Brydain a bod actually bod ni actually di manage gweld i sioe. Digwydd bod ti'n byw yn Llundain yn hytrach na gael, felly. Wel, hyn ydy'r peth. Darin a rhywun hedfan draw o'r Eidal i wylio fo. A nid yn unig hynna, gwisgo fyny fel un o'r Weeping Angels o Doctor Who. Ac oedd hi'n yn y rest sy'n blaen. Ond hold on, oedd hi'n gyfreithio yn y rest sy'n blaen, efo'i dwylo dros i llygyd felly? Wel, nath hi'n dweud o'r trwy. Ond be nath oedd yn cael hi ar y llwyfan, mynd â hi fyny, roedd ti'n cefn y llwyfan, wedyn hi'n dweud, right, pob, caill gada. A mae hi'n symud ymlaen, a wedyn mae hi'n dweud, caill gada eto, mae hi'n symud ymlaen bellach, a dyn, erbyn y trydydd gwaith, oedd hi mwyn y lai ar ei benno, efo'i dwylo hi allan, yn trio gafo hwnnw fo. Ac oedd hwnna'n gret. Yn brill. So, ges di excitement botch? Do, ni'n really pleased. Really hapus. A da chi'n dweud, never meet your heroes fath o beth, ond mae'n actually, oedd actually fanna'n fodlon, oedd o'n newi hedfan draw o America, y noson cynt, oedd wedi glanio oedd 8 o gloch y noson cynt, bron heb di cysgu, oedd y dal yn gwario awr a hanner wedyn, yn actually cyfarfod pobl, ac yn ei lluniau, ac yn seinio llyfrau bach. Mae hynny'n sicr yn swnio fel good guy nerdist. Mae'n werth gwrando ar yr cyfres cyfweliadau mewn neud. Un o'r ein nes i fwynhau diweddar oedd Joseph Gordon-Levitt, sy'n tro allan i fod yn D&D nerd anferthol. Mae'n taro fi fel super nerd neis ddo. Ie, a dyn un arall oedd Mark Hamill, sef... Be oedd o? Oedd Luke Skywalker. Nag the Joker yn Batman animated series i mypi. A'r Joker hefyd, hynny union. Ac oedd o'n really cyfres ffantastig i fynd yn ôl a gryndo ar. Mae'n werth i chi fynd nerdist.com. Ooh, brilliant. Wel, o fyd ysgafn hapus nerdliol i rhywbeth chydig bach mwy creadigidol. Oedd hwnna ddim yn un o segways gorau. Dwi ddim rili'n siŵr sut i ddod y podlediad yn nerdist i gynhadledd diwydiannau creadigol digidol S4C. Os oes yna unrhyw un allan fanna yn gallu meddwl am ffordd llyfn/pyniog i neud o, byswn i'n rili falch o glywed gennych chi. Cynhadledd hon gafodd i chynnal ar y cyd rhwng Galeri Caernarfon a Canolfan y Millennium lawr yn Gaerdydd trwy gyfrwng Google Hangouts, fi'n credu, os dwi'n rhaid. Cynhadledd, lot o siaradwyr yna o S4C hynna'n, lot o gynhyrchwyr creadigol yna o'r BBC hefyd yn rhannu gwahanol ffyrdd maen nhw'n defnyddio technoleg a digidol i ddeud straeon, i ymwneud ar gynulleidfa, dwi'n siŵr, really, falle i gael y Gymru ar-lein at ei gilydd yn gwylio pethau S4C. Iestyn, fi esti yna, dwi'n cymryd man yr un yn Gaernarfon. Ia, nes i'n boddran trafeilio. Nes ti trafeilio drwy gyfrwng y we. Do. Felly, sut, dreulus ti diwrnod cyfan yna? Pe oedd y siaradwyr gorau ti?
i fyny, nes i aros yna tan, just hanner ffordd trwy'r pnawn, oherwydd oedd gen i fi waith i wneud, ac oedd pobl yn dueddol o siarad, chydig bach rhy hir, de. Oedd o ddim fel TED lle o ti'n cael hyn amser, a mae'n rhaid i roed y neges dros da. Na, doedd am stopwatch na'n byd. Ond oedd o'n unigryw, oedd o'n ddechrau da. Dwi'n meddwl, os maen nhw'n neud mwy yn nhw, fydd o'n bendant fynd yn well. Ond cyn mynd yna, do'n i'n wir yn siŵr be oedd amdan. Ie, achos o'n ni heb glywed amdano fo, ond yn amlwg mam Henny di bod yn y shed yn ddiweddar hefo'r babi, as nag oeddech chi di sylwi ar safon y podlediadau'n dirywio yn eitha sydyn ers mis Medi diwetha. Basically, Sioned sy'n dal yr holl thing at ei gilydd. Hefo sticky tape a wipes. Ond, o'n i heb fod yn ymwybodol bod y digwyddiad yn digwydd i ddechrau fo. Ie, o'n i'n gwybod amdano fo o ran oedd ar y we oedd trwy Twitter really ychydig bach, ond oeddech chi'n gorau fod yn dilyn y pobl iawn i gwybod fod o'n digwydd. Ac y peth da amdano fo oedd ar Google Hangout a fod na 2 safle. So, oedd pobl ddim yn gorau trafeilio lawr i Gaerdydd neu lle bynnag neu fyny gogledd jyst i gael. So, oedd na siaradwr yn y gogledd a wedyn oedd hwnna'n cael ei ffilmio ag ar Google Hangouts wrth gwrs lawr i Gaerdydd a pawb fyna'n gallu glwad o. A wedyn un yn Gaerdydd a oeddech chdi'n gallu ymuno arno fo oddi ar y we fyd. Oeddech chdi i fewn yn Google Plus, oeddech chdi'n gallu just gallu gwylio fo yn fyw. Swn i wedi licio bod yn rhan o hwnna, so mae'n amlwg bod fi ddim yn dilyn y bobl iawn i gael gafael arno fo, neu bod fi heb gymryd sylw o be oedd y bobl iawn yn tweet. Achos oedd o'n fater o, allet ti wahodd dy hunan i'r hangout, bys hynny yn syniad o derchog ar gyfer cynhadleddau yn Cymru. A mi oedd os oeddech chdi'n mynd iddo fo, oeddech chdi just yn automatically cael dati oedd fo'n ddim o ran video feed, so oeddech chdi'n mynd cael siarad arno fo, yn cyfrannu, oedd o'n blocked off. Ond dwi'n meddwl oedd oherwydd na'r un cyntaf o, dwi'n meddwl fod nhw just yn limitio fo fatha test run, oherwydd yr e-bost ges i efo fo, oedd o'n deud digwyddiad sydd wedi ei nelu at y sector gynhyrchu mwyn codi ymwybyddiaeth o fewn diwydiant ynglyn â'r hyn sydd yn digwydd ar hyn o bryd yn creu a chyfleu cynnwys. So oedd o fwy, teg at y cwmni da dwi'n gweithio i a falle, ond oedd o'n trio dod o lot o bobl wahanol at ei gilydd oedd yn creu rhaglenni, creu apps, creu websites, unrhyw cynnwys digidol, really. A hwnna oedd y neges mwyaf oedd Hugh Marshall yn trio ddeud yn y dechrau oedd, just cynnwys ydi o rwan, anghofio, y peth new media thing ma. Just media, di o dde. Mae'r oes yna di mynd rwan. Ie, mae'n cael rwth y syniad o bod creu rhywbeth ar gyfer teledu, neu creu rhywbeth ar gyfer radio, neu rhywbeth ar gyfer y we. Symud o rwth sy'n mae'r cynnwys cael at pobl, just creu y cynnwys. A wedyn ni ffindio ffordd wedyn o cael y cynnwys yna at bobl. Ie, ond llaim ond meddwl bod falle digwyddiad fel yna yn preaching to the converted ychydig, achos y bobl fysa gen diddordeb i ddod, bydde'r rhai sydd falle yn ymwneud mwy hefo cynnwys ar-lein anyway, yn hytrach na falle. Wel, dyna peth efo proof o concept oedd o, dwi'n meddwl. Just rhaid ofyn fod na rhywbeth yn mynd o'i le, fysa fo dal yn, fysa pobl oedd yna'n dallt, ond y tro nesa dwi'n meddwl wnaethon nhw pwysio fo a trio cael lot o bobl o tu allan i fewn sydd yn... Mae'r un peth da ni wedi gweld efo hacio'r iaith ydy'r ffaith na yr criw, yr hardcore na o troi fyny'n dechrau, ond fel mae peth oedd i ddatblygu, mae yna fwy o bobl eraill dod i iawn a dechrau cymryd rhan. So mae gyd mater o actually cychwyn y pethau, a fel mae pethau'n tyfu, mae o'n
Mae'n dod yn mwy amlwg i pobl sydd Dwi'n newydd feddwl, trwy. bysa'r model Google Hangouts na wedi gweithio'n briliant ar gyfer y Haclediad, Hacer Iaith, Lenni, oherwydd yr eira anhygoel ma. Ie, Eiragedyn. Eiragedyn. Snowpocalypse. Snowpocalypse. Ie, sori, oedd hwnna jyst i taro fi, ac yn wych jyst i wahodd siaradwyr, rhyngwladol y pethau yna. Sori. Am fod oedd na mond, fod yr connection rhwng y ddau safle i fod ar ffiber o'r ddau ochr, oedd o'n torri allan chydig o weithiau, ond tybod, pwy sy'n gwybod pam o hynna, eich fod rhyw link junction yn Birmingham yn cael ei star gyn wiwar nhw. Chaos theory in a way. Mae'r bloody wiwars yn mynd i bob man. Wiwars, bob man. Felly, so Iestyn, heb am hynna, o ran siaradwyr a cynnwys pethau, be nes di ddod o hwnna yn bersonol? Mae yna un person yn sticio yn dy bendi, ond dwi'n gwybod os yna'r rhesymau iawn, neu ddim boi ar enw Simon Prydym, dwi'n meddwl dyn nhw, ond mae o'n executive head teacher yn yr ysgol Casiwchwr yn, dwi'n yn siŵr chi hwnna, yn Abertawe mae. Executive head teacher, mae hwnna'n bonkers. Ond i stori fo... Ie, Abertawe. I stori fo oedd fod oedd o di mynd at y cyngor y dweud, dylwch mae'r sefyllfa IT ddim o ran y staff, ond y dysgu'r plant yn yr ysgol yn warthus, a dwi di wneud yr ymchwil ma, a dwi isio cael iPads i'r plant, a dwi isio dysgu nhw trwy'r gyfrwng yna, a newid y ffordd o dysgu, a nath y cyngor dweud, wel, da ni'n delio efo Apple. Ni cytundeb efo i reid pethau Windows. Dyna nath o ddeud oedd o mor flin, nath o ddeud, mae amser i cynghora Cymru tynnu i hetia Microsoft i ffwrdd ac just edrych ar beth arall sy'n allan yna. Oedd o'n eitha efangel amdan Apple, really, mwy na fi, os o'n i'n dweud. Ond, oedd o'n dangos results efo'r, oedd plant yn dysgu lot mwy, ond yn y diwedd, nath o ddeud fod oedd o'n agored i bethau eraill hefyd, ac fod o'n misio fod yn gaeth i just y ffordd Apple ma wneud bethau, ti'n Yr tools sy'n gorau i'r job ydy'r rili, So, sut oedd nhw'n dysgu ar yr iPads te? Be oedd yn neud y gwahaniaeth? Wel, oedd nhw wedi newid y ffordd oedd y dosbarth yn gweithio, yn lle fod na athro, neu athrawes, yn blaen y dosbarth o flaen bwr gwyn, bwr du, be bynnag, fod oedd y plant i gyd yn eistedd rownd yr ochra, ac fod yr athro yn gallu cyrraedd rownd nhw, ac yn hytrach fod yr athro yn deitha nhw, hyn da ni'n dysgu heddiw, da ni'n neud hyn, da ni'n neud hyn. Da chi'n cofio hynna wan, dwi wedi deud, be dwi wedi deitha chi, fod nhw yn neud rhywbeth o hyd, ond trwy'r iPads, trwy'r applications oedd wedi cael ei datblygu a falle. So nhw oedd yn neud yr ymchwil, nhw oedd yn asesu fel dyda ffynonellau a pethau, neu nhw oedd yn dod i hyd. Mae werth oedd y boi mynd on, ond... Yn efengylu. Ie, oedd o'n mynd on gymaint, oedd chdi'n dechrau amma, ydy hyn yn wir, lle dwi, pwy ydw i? Ond mae werth edrych ar, os da chi'n mynd i s4c.co.uk/creadigidol. Mae yn y sesiwn bore yn dydi o. So mae'n dweud, mae'n y sesiwn bore, so ar ôl araith Ian Jones a ar ôl sgwrs gan Hugh Marshall, y rheolwr digidol, mae Simon Prydym yna fel y trydydd siaradwr. Yn diddorol arall, wedyn oedd i chydig bach yn ddiddorol, oedd Richard Lewis, ac oedd o'n teimlo hollon allan o le, oherwydd oedd o yna i werthu YouTube mewn ffordd. Dyna oedd
be o'n i'n gael allan o'no fo. Ac fod oedden nhw yn dechrau y paid for subscription channel ma. Ond dwi'n siŵr os nath o gyhoeddi hynna ar y diwrnod yna ta diwrnod wedyn nath hynna ddod allan. Ond oedd pawb iawn yn sceptical iawn o hwnnw oherwydd os dos am gymaint yna o wilwyr iaith Gymraeg ar YouTube, a dos dydy am ffordd i ni wneud pres ar YouTube fatha genedlaeth fach. Ydy o'n mater o dydy'r gwylwyr i fyna oherwydd i'r cynnwys ddim yna, dydy'r cynnwys ddim yna oherwydd i'r gwylwyr ddim yna. Yr enghreifftiau oedd o'n reid i fyny oedd Jamie Oliver, a falle, a tybod oedd mae gynno fo ddileniant y miliynau o bobl yn barod, doedd o'n a tybod yr Gangnam Style fideo. Ond mae Jamie Oliver wedi wneud y miliynau wylwyr yna, a ddi ar cefn cychwyn ar rhaglen draddodiadol. Dio ddim wedi dod fyny o nunlla yn YouTube. Dio mater o'r bod rhywun fatha yr colega yn ei mwy i gael cynnwys mae myfyrwyr nhw'n creu allan, bod nhw'n creu yn creu sianel talent newydd, mae bobl fel S4C neu y cwmni cynhyrchu cynnwys yn fatha rondo a balli yn rhoid i llyfrgell gefn nhw ar gael trwy YouTube a neud arian trwy. Oedd o'n dweud, your archive is your beth oedd y gair da? Dwi'n cofio beth ydy'r ond your archive, hwnna ydy, mae gynnach chi hwnna i gyd, mae di gyd i gael ei dalu amdan yn barod, os da chi'n pobl sy'n cynhyrchu raglenni teledu, rhywch go fyny na. I gael hysbysebu yn oddi arno fo. Ia. Wel, hyn o'n rhywbeth o'n i'n deud yn Hacio'r Iaith 2 flynedd yn ôl, o'n i'n deud, dwy flynedd yn ôl, o'n i'n deud, mae'r peth yna, mae'r stwff ma yn yr archif yn eista na yn neud i byd. Mae actually rhoi hwn allan, a nid yn unig mae o'n rhoi dangos bod yna cynnwys ar gael, mae'n neud defnydd o'r technoleg mae'n cael allan i fwy a fwy o bobl. A hefyd, y ffaith bod jyst yn eista na, hefo rhyw hysbyseb neu ddwy, dydy o'n neud dim gwahaniaeth i ti. Mae jyst yn mynd i fod yn triclo fewn wedyn yn dydi. Mae'n neud mwy arian na mae o'n eista ar y silff yn ydy byd ydy. Hollol. A beth oedd Rhodri oedd yn hollol amlwg ac sydd angen i wneud erioed ydy fod y broblem efo cynnwys Cymraeg ar YouTube ydy anodd ffeindio fo. Mae eisiau sianel Gymraeg ar YouTube. A dyna be fedrith yr cwmni cynhyrchu dod at ei gilydd yn neud. Ydy. Wna fydd nhw creu sianel i hyn. So mae'n sianel rondo ar hwnna. Mae'n sianel pwy bynnag, maen nhw'n creu sianel a roed i cynnwys hwnna, deud, mae'n gallu ychwanegu cynnwys dros amser. So maen nhw'n deud a fath beth bod y gweithio mynd a bod S4C ddim yn bodoli mewn 10 mlynedd. Maen nhw efo sianel nhw, efo'r cynnwys. A gobeithio hefo'r gwylwyr erbyn hynna. Yn union. A peth ydy, mae sy'n nhw symud ar pethau yma wan, so mae'n dechrau datblygu'r enw, a dechrau cael y gwylwyr, a dechrau cael, a dangos bod yna alw amdano fo, wan, a dim ond 10 mlynedd, lle mae pobl di roi gorau iddo fi, a maen nhw gyd yn mynd ac yn gwylio pethau, gwylio Gangnam Style bob dydd trwy dydd. Wel, oedd dim byd oedd yn esbonio Gangnam Style yn Can i Gymru. Wirioneddol yn credu, ti'n mo, bydde hwnna'r hynna'n werth cwpl o miliwn o views yn bersonol i fi, a llai gwachod o, continuously. Mae di cael dros 2,000 do. Sexy lady. Sorry, arrivio. Nid o fatha young farmer style neu rhywbeth. Bryn, wel, dwi wedi mynd â ni yn hollol off track rwan. Mae mreni wedi troi fewn i smush eto. Oedden ni ar serious, we were going for it then, O, rai, oedd.
Oedden ni methu cadw i'n Na, oedd y llong just ddim yn mynd i aros fan'na, na i gweud. Licen i pwyntio allan, ac ond bod pawb yn meddwl bod fi ddim yn wirion. Yr unig beth dwi'n yfed heno yma ydi Bavaria 0.0% premium. Unrhyw un arall fan'na? Ni methu cael gafael ar Cobra Zeros fi heno, so goffes i fynd am Bavaria Zero. Waw. Unrhyw un? Sioned, ti mor cool. Ti mor cool, Ti'n mwyn beth dwi ddim angen y percentages na i gael hwyl blantos. Yeah. Don't do cwrw. Yeah. Anyway, so, Creadigidol, proof of concept da, wyt ti isio gweld datblygiad? Gwa mwy. Mae o'n bendant, mae definite lle i hangi arno fo a gwella fo, ac hyd nod, tybod, fod na un yn Gaernarfon, un yn Gaerdydd a un yn Aberystwyth, a fod, tybod, Brill. i gyd yn cael ei wneud rhywun pryd. Ond fod oedd Rhodri bechad iddo fo'n gorau trafeilio fyny i Gaernarfon i siarad. So oedd i gorau dreifio 2 awr. Ie, oedd yn te hanner ffordd rhwng y ddau anyway, so... Ie. Ond nath o siarad amdan, wel, cwestiwn na oedd gyda fo amdan, tybod, y dyfodol tech Cymraeg a falle, ond mae nodiadau fo i gyd i fyny ar y wewan hefyd ar ein gwefan ni haclediad.com. Gwych. O un gynhadledd digidol i un arall, chydig bach o sgêl gwahanol, ond dal mae'n siŵr yn defnyddio Google Hangouts. Google I.O. Neu fel dwi wedi sôn yn plaen, Googleo. Mae Googleo yn cael ei gynnal bob blwyddyn gan Google i ddangos i cynnyrch diweddara gore ac hefyd sut maen nhw ddim yn talu treth mewn unrhyw le. Ond mae hwnna rhywbeth da ni symud ymlaen i'r le arall. Bryn Iestyn, da chi wedi bod yn dilyn Googleo yn ystod y wythnos. Dwi wedi bod yn busnes ar fideos Google Glasses, sef y dechnoleg heads-up display eich jarfus personol chi'ch hunan. So, y cwestiwn sgynna i ydi, fysa chi, os fysa chi efo'r arian i wneud o, fysa chi cael Google Glass? Mond os o'n edrych fod ar spectols dwi'n gwisgo ar y funud a fysa neb yn gwybod fod dwi'n gwisgo nhw. Ti'n gwybod be, i chwythau ohonych chi allan fanna sydd heb weld llun o Iestyn hefo'i designer spectols ymlaen. Mae Iestyn yn edrych fel Apple user. Dyna'r unig beth allai ddeud. Just... Dychmygwch hipster. Hipster sydd yn dod o Gogledd Cymru. Ie. Dwi wedi stopio defnyddio moleskins fan oherwydd fod pawb yn defnyddio nhw, so dwi'n symud ymlaen rhywbeth arall. Oedd ti'n licio moleskins cyn iddyn nhw fod yn cyn oedden nhw'n cool. Ie, yn union. Oh my god. Heidi, ti'n gwybod be fyse mor dda i ti? Dyle ti fod yn dechrau defnyddio fel no frills, just notepad, reporter's notepad. Cos mae hynna mor yn cool. Mae nhw'n gorau bod yn cool. Meddylia am y peth. O na, mae notepad fi yn integrated efo iPhone fi, dyna ffaint o... No way. O, ti di mynd i blaen y dad. Anyway, ar ôl i chi glwyd y frawddeg yna, allwch chi feddwl pa fath o spectols mae Iestyn yn gwisgo. Rhai sydd digwydd bod yn edrych fel gallen nhw really siwtio Google Glass. Ti'n gwybod, mae nhw di... Mae bob un... Ti'n dechrau y sgwrs amdan Google a mae Iestyn gallu mynd efo i Apple. That's how hipster I am. Mae'n oce, rwy'n ni sgwisio rhyw fath o Facebook reference fewn a wedyn fydd y drindod yn gyflawn. Hooray! Huzza! Beth bynnag. A mae Twitter yn y gornel yn crio. Twitter yn y gornel yn siarad am pawb, yn slagio nhw off. Byswn ni, dwi'n really licio'r syniad o yr heads-up display yma. Ond dwi'n un sy'n treulio gormod amser yn cryming hefn yn sbio ar yn ffôn anyway. Dwi'n teimlo weithiau. Dwi'n weithiau'n neud pwynt o golli in mewn quotation marks fy ffôn a ddim really gwybod lle mae o. A eitha hapus fi ddim yn gwybod lle mae o achos dwi ddim eisiau bod yn edrych yna fo hyd. So pan ti deud, nes i matab dy neges testyn di, oherwydd nes i colli ffôn fi, fe ti basically yn ydi, o'n i'n misio siarad efo chdi amser yna. Fine, dwi'n dalt o Sioned, fine.
Bryn, mae gen ti'r nerdist, mae'n ffain. Ti'n angen ffrindiau arall. Ie, ffain. Mae Chris a fi am redeg ffwrdd efo'n gilydd. O na, ti'n rhaid i feddwl, maen nhw'n fydd o mewn rhyw handbag rola, fydd o, a dwi'n eitha licio meddwl, ti'n be, mae fanna, a dwi ddim yn mynd i edrych yn fo, achos dwi wedi bod yn edrych ar bethau gormod yn ddiweddar. So dwi'n yn gwybod... Mae bobl, dwi'n nabod ffrindiau sydd, wel dwi wedi dod yn hyn, actually, mynd ar gwyliau i rola, mae nhw lle dos a ddim signal ffôn. A mae'n real gwyliau wedyn. So, mae cydda, fatha, just does a ddim signal ffôn, does an e-bost, does a byd, just eista nôl i'm technoleg o gwbl, a mae'n absolutely gwych. O'n i ar Dolenni. Yn aros mewn hen ffort o oes Napoleon. Oeddech chi'n chwarae fel Dungeons and Dragons neu rhywbeth? Bysa hwnna'n eitha? Doedd ni chwarae D&D yna, nethon ni chwarae board games yna, oedd o'n absolutely fantastic. Gwych. A just yn yfad. Oedden ni edrych trwy'r hen logbook, yr lle yma. A oedden ni edrych bob yn talon oedd yn mwyn a lai, sôn bod nhw di mynd yna efo lot o gwrw, oedd y llan oedd ddod i fewn ac yn boddi'r coswedd yn redag at y lle yma. So y sawd yna, yfad, disgwyl tan i'r llan o mynd allan, mynd i no fwy o cwrw, dod yn ôl, a cario mae'n yfad. A dyna beth pob yn neud. A dyna beth ni hefyd. Dyn ni yna yfad, chwarae board games a darllen llyfrau, oedd o'n ffantastig. Pam bod ni'n siarad am dechnoleg? Be di pwynt? Ond Bryn, sut nes ti ffindio allan am yr hen gastell ma? Ai trwy'r we? Trwy'r we. Ia, na, ni te. Dyna pan bod ni'n mynd ar y we. A dyna sy'n nes i bwcio ticad wyren yna. Dyna sy'n nes i gael trefnu bob dim efo ffrindiau fi. A dyna pan bod ni'n neud yr haclediad yma, bobl. Fel bod chi'n gallu cael ffrindiau. Google-io. Fine. Be arall mae Google wedi rhoi i ni wythnos yma? So maen nhw wedi dod o diweddariadau i'r rhan fwyaf o'i gwasanaethau nhw. Maen nhw wedi uwchraddio Google Plus, fel disgwyl. Maen nhw'n ehangu lot o'r gwasanaethau T-Cefn i Google Plus i neud pethau'r hawsach i datblygwyr creu apps newydd a creu gwasanaethau newydd sy'n defnyddio Google fel yr system T-Cefn. Mae Game Center wedi cael ei uwchraddio, mae'r technoleg tu ôl i Hangouts wedi cael ei uwchraddio. Mae yna apps newydd wedi cael ei launchio, so fyddwch chi'n neud wan Google Hangouts o app ar yr iPhone. Sydd yn big thing ar gyfer pan ti'n edrych ar Skype ar y ffôn a FaceTime i pethau. Ie, yn union, a oedd Larry Page yn deud yn ytho, dylsa ni fel da ni wan ddim gorau poeni pa meddalwedd, pa operating system ar rywun yn defnyddio. Dyle ti allu gael y profiad. Mae'r profiad fod yn un peth yn bob man. Dyle datblygwyr ddim gorau poeni pa dyfais ti defnyddio a pa caledwyd, pa OS ydi o. Dyle bob ddim bod yn union rhyw fath i bawb. Ond yn dod o safbwynt fi, nes i wylio rhan fwyaf o'r presentation ma, oedd o'n 2 awr. Ac dwi really licio bob dim, bron iawn bob dim nath nhw gyhoeddi, a mae'r redesigns i gyd yn really nice, mae bob dim yn gweithio lot haws, ond y negas o'n i'n gael allan yno oedd fod maen nhw eisiau fod fwy fatha Tesco's i'r byd tech, lle maen nhw efo bob dim a ti'n mynd i wneud y siopa, wel, tybod, dy fyw i gyd i mewn yn ei services nhw. A dyna pam mae'r Google Hangouts newydd yma
da ni'n defnyddio ar y funud, As we speak. yn hytrach na Skype, ar yr iPhone, ar Android, ag yn y browser, ond dydy o ddim ar Windows Phone, a dydy o ddim ar BlackBerry. Ond be dwi'n meddwl ydy, maen nhw jyst isio targedu'r iPhone users i gyd allan am fod mae services Google wedi mynd yn well ac yn well yn well ar dyfeisiadau Apple, ac maen nhw'n trio cael y pobl yna i gyd fatha, wel, mae hyn yn gret, waith fi brynu ffôn Android o'n oherwydd, mae'r services yma i gyd dwi'n defnyddio, maen nhw i gyd ar hyn, ar fyna. Yn integrated, well. Dyna pam oedd nhw yn ddim yn hapus efo pan ddaru Apple newid o iwsio Google Maps. Pan ddaru Google Maps cael ei greu yn dechrau, oedd o'n absolutely... Oedd o'n werth dim. Ond oedd gen nhw, erbyn diwedd y raglen, oedd gen nhw 100,000,000 o bobl yn bwydo gwybodaeth mewn i y system yn neud pethau'n well. Ac oedd yr manylion, oedd nhw'n tynnu mewn oedd nhw'n talu Apple y fraint i fod yr meddalwedd map. A oedd nhw'n talu rhywbeth, oedd o'n arian anhygol sawl can miliwn just i fod yr system mapio arno fo. Dwi'n cofio ti'n deud hynna, a dwi just dal yn cofio meddwl bod hynna bod bonkers. A dwi'n dal yn meddwl hynna rwan. O'na gyn gymaint o'n nhw'n neud gymaint arian o'r manylion o'n nhw'n gallu casglu arno fo, oedd o werth chweil. Chos y diwedd, cwmni hysbysebu ydy Google yn diwedd. Dim cwmni chwilio ar be maen nhw eisiau neud ydy mwyaf da ni'n defnyddio gwasanaethau nhw, mwyaf manylion maen nhw'n gallu cael, a gora be maen nhw'n gallu roed hysbysebion iddyn ni. A dyna be ydy y holl pwrpas nhw. So, maen nhw'n creu gwasanaethau yma, maen nhw'n creu system yma i gadael ni gallu neud be da ni isio. Maen nhw wedyn yn y cefndir yn gallu talu amdano fo, oherwydd mae'r gwybodaeth maen nhw'n gallu casglu y werth arian i'r rhywun. Ond nath nhw dod â service newydd allan sydd ddim i wneud efo hysbysebu, ond lle ti'n talu amdano fo, sef, be dyn nhw, Google Music, dwi'n meddwl, dyn nhw? Dyna dyn nhw? Ie. So ti'n talu $10 y mis, so mae o'n cystadlu'n erbyn Spotify ag Ardio. So, ma'na apparently term nes i dod y gyfarwydd i fi heddiw o bod rhywbeth wedi cael ei Sherlockio. Ac mae term yma apparently dwad o pan ddaru Apple a roed y spotlight search yn mewn yn OS X. Ddaru cael gwarad o rhaglen o'r enw Sherlock, oedd yn weddol oedd boblogaidd ar Mac. Oedd o'n dda iawn. Wel, o'r sôn, oedd o'n weddol boblogaidd, oedd o'n ddalwedd da ar y pryd. Oedd o'n dda am y 90s. Ie, oedd o spotlight yn neud o'n well, so pob yn dweud, mwyn rad ac am ddim yn rhan o'r OS, pam sy'n eisiau talu am y raglen yma. O'r syniad ydy bod Apple wedi neud i ffwr efo reswm y cwmni yna bodoli. Trwy roedd a dyna be mae lot o bobl yn cyhyddo Google o neud trwy newidiadau mae wedi bod yn neud i Reader. Bod yn neud i... Ie, wel, rhaid be nhw'n neud i newidiadau i Google Plus ac efo ar newidiadau i Android ac... Mae nhw wedi Sherlockio Spotify. Mae dynnyddwyr Google wan yn mynd i dweud, mae cerddoriaeth ni gyd fyny ar y system Google Music yn barod, so na talu dick pins, a dwi'n cael mae o'n dod yn syth i ffwrdd. Pam dwi'n mynd i talu Spotify, dwi'n mynd i sens. Ras i gael yr ecosystem gorau ydi ar y funud rhwng Windows, Apple a Google. Dos na neb arall allan yn really efo. Mae hefyd dweud, mae Windows Phone fi wedi bod yn trio gwerthu'r Zune Music Pass i fi ers
erioed fel system. Dyn nhw'n di newid yr enw yna i Xbox Music One? Ydyn, ond wyt ti dal yn goffa downloadio Zune fel rhaglen i transferio dy gerddoriaeth i a pethau. Mae pob peth mor ddryslyd yn efo. Mi ddedau hynna'n hollol shambolic. Achos, o'n i'n gofyn am oedd un o'r amryw dalentog brodyr noswyddi o'n i siarad ar Twitter neithar ynglyn â defnyddio Windows Phone. Ac oedd yn gofyn i fi, wel, wyt ti'n gallu defnyddio, pan bod ti ddim yn ystyried Windows Phone fel ffôn nes ti, ac o'n i jyst i bod yn hollol honest neud, achos bod am iPlayer yn efo, maen nhw newydd gael iPlayer. So, dwi fel, wel, mae hyn... Ag Nokia newydd 92. Mae hwn yn dechrau newid yn sort of ffordd dwi'n ystyried edrych arno fo. Ond chwarae teg, oedd Richard Nosworthy a fi wedi bod yn siarad lot, ac oedd o fel, beth ti'n bod am YouTube arno fo. Ond iwsio YouTube trwy'r browser mae o. So ni jyst dweud, mae HTML5, so mae'n oce fel. Nes ti weld y stori na ddod allan heddiw amdan YouTube ar Windows Mobile? Na? Oherwydd oedd Microsoft mor pissed off efo Google ddim yn creu YouTube ar gyfer app ar gyfer Windows eto. Nath nhw greu yn nhw hunan, a mae Google di gyrru llythyr nhw cease and desist i dynnu fel lawr. Na'r peth, literally, mi oedd na un, ond dwi'n cofio fo newid i just i link i'r mobile site. Neu gyd ydi o. So mae yna app ar enw YouTube yn llythrenol o just yn launcho'r mobile site arno fo. Interesting. Na'r peth, dwi'n cofio mae hwn di mynd â ni i ffwrdd o Google I.O. ond yn ôl iddo fo, dwi'n... Un o'r prif negesiadau yn dod o allan o Googleo. Oedd fod oedden nhw wedi gwneud uffar o gamgymeriad ar hyd flynyddoedd wrth creu y pethau bach wahanol ma oedd yn byw tu allan i gilydd, a maen nhw'n trio dod nhw i gyd yn glwm i fewn i un peth rwan. So fod o ddim yn hassle mynd o Google Drive i Google Mail, Google Music, Google Play... a Hangout, y Hangout oedd y peth mwyaf oherwydd fod oedd gynnu nhw G-Talk, chat, oedd yn byw ar gefn AIM neu rhywbeth. Oh my god, yeah. Japper, di wan. Ac, so maen nhw di wneud, maen nhw jyst di deud, anghofio hynna rwan, ac just dechrau fresh, a mynd am beth da, really, fod nhw'n gallu cyfadda. Da ni wedi gwneud camgymeriad, nawn ni just dechrau fresh, ac gobeithio wneud pawb sticio fo. A mae'r peth i mae gen nhw negas, un syniad canolog, a dyna beth maen nhw'n dweud ydy, hwn ydy negas ni wan, fel mae da ni am neud pethau o hyn ymlaen. A hwn di'r ffordd da ni meddwl mae pethau mae'n mynd i weithio yn symud ymlaen. Hwn ydy'n ethos ni'r ffordd da ni am wneud pethau. Mae, o safbwynt hollol hynanol, o'n i'n wastad yn teimlo rili dwp yn triwsio Google Plus. Chos o'n i fel, dwi ddim yn gwybod beth dwi fod wneud fan hyn. Dwi ddim yn gwybod pam hwn. A digwydd bod, o'n i wedi bod ffwrdd dros penwythnos ac o'n i rili eisiau rhoi lluniau ar Picasa, a wedi anghofio bod fi wedi sign fyny am Google Plus eto, cos dwi wastad yn gadael o pan dwi'n sylweddoli, lle mae'n rhannu stwff Picasa fi efo unrhyw un os nad nhw ar sodyn Google Plus rhywbeth. So o'n i'n mynd, shit, dwi ar Google Plus me. Oh my god, oedd o'n brilliant. Oedd o'n gadael i fi rannu efo bobl tu allan, oedd o'n gadael i fi reoli pwy oedd yn gweld o mewn ffordd eitha intuitive, achos mae'r whole busnes cylchoedd yna wastad wedi bod bach yn annoying efo fi fel, pwy sydd yn gallu gweld y stwff yma, be dwi yn rhannu efo bobl, a ddod i dod bach mwy eglur, neu dweud bod yn berffaith, ond o'n i really di dechrau deall yn well rwan, so dwi'n gofyn defnyddio fo lot mwy, hai fi ddweud. Wel, ydy peth arall bod yn trio neud ydy trio neud o bod o'n mwy o le parhaol i cynnwys ni. Lle mae pobl fel... Mae'r Facebook yn tynnu maint ar ffeiliau lawr ar ôl rhywfaint amser. A mae'r Google mynd i gadw yr llun yn ei maint gyntaf o a roi cadw fo am byth ar y system. Mae hynna fel I suppose mae Tumblrs yn really, dydyn nhw? Rhywbeth tebyg i hynna.
Mae'n anodd i fi weld ddo, hwn ydi wastad y sgwrs da ni'n cael am Google+. Mae'n anodd i fi weld lle, sut fyddai'n cael bobl eraill i ddod i ddefnyddio fo socially. Chos ar hyn o bryd, mae'n eitha da am ys dwi eisiau rhannu lluniau yn allanol, ond mae just yn peth as o'n i'n rhoi nhw ar Picasa blynyddoedd yn ôl anyway. So fi dal ddim quite yn siŵr lle mae o'n mynd i slotio fewn i rhwng Twitter a Facebook. Dwi'n gweld fi eisiau fo, ond dwi ddim yn gweld fi'n cael lot o gynnwys arno fo. Ie, dwi'n gweld... So ma dal y dyfaid na gyda fi rhwng Twitter a Facebook lle Twitter ydy'r un lle gyda fi dwi'n rhannu diddordeba fo bobl. Facebook ydy ffrindiau ysgol sydd yn deud be maen nhw wedi cael ei frecwast. A wedyn yn y canol gyda ti Google+, dwi'n edrych arno fo, dwi'n hoffi y dyluniad, ond os y neb arno fo. Ti'n be, dwi jyst yn cymharu fo rwan hefo'n Facebook a mae'n neud Facebook edrych yn effernol o hyn. A diflas. Ie. Lle mae lot o bethau neis yn digwydd ar y dudalen efo Google+. Ond pethau neis yn awgrymu pethau i fi. Like, gallu ti'n nabod y person yma? Wel, dwi ddim, so there we go. A dwi dal ddim yn hynna o gyffyrddus efo rhannu gymaint o wybodaeth fo Google. Dwi'm yn gwybod be ydi o. Ma' 'na jyst rwbath creepy oherwydd ma' nhw'n gwybod pethau cyn i ti reid iddyn nhw. Oherwydd fod nhw'n gwmni hysbysebu, dwi'n meddwl dio. A dyna di'r wahaniaeth, dwi'n meddwl. Dyna lle dwi'n reid i chi neu efo Apple a Google ydy, os Apple, Google yn fwy o gwmni sydd yn gwerthu products fathau Pixel a ballu, ond a ddim yn dibynnu ar y hysbysebu gymaint, fyswn ni fwy cyffyrddus, ond oherwydd maen nhw'n dibynnu ar gwybodaeth fi i redag i cwmni nhw, dwi'n hynna gyffyrddus. A fod, o'n i roed Google Now ar iPhone fi, ac yn fel, na i just trio fo, gadael ymlaen, gadael o ddilyn fi rownd, am fod mae'r GPS yn tracio chdi lle ti'n mynd a trio gweithio allan lle mae gwaith, lle mae adra. So'r personal assistant kind of Siri type thing ydi Google Now? Ia, mae'n trio fod yn lot fwy na ydy. Mae'n trio fod yn predictive assistant lle mae'n meddwl, reit, os ti'n mynd i gwaith bora yma, oherwydd mae'n bora ddi llun, ond mae'r traffic yn effernol ar y lôn yna, so na i ddeitha chdi, heb i chdi ofyn fi, dyle chdi fynd ar hyd y lôn yma. Sy'n gallu bod yn andros o handi, ond mae'n creepy. Massively creepy, ond eto... Yes, mae'r un peth efo, os ti wedi bwcio flight i rwla. Yep. Mae'n edrych lliw ti, a fel mae'n edrych ar dy Gmail di, reit, dy e-ticket ar gyfer trip i rwla, i San Francisco, dyda. Fel ti'n cyrraedd yn y maes awyr, mae'n dweud, ti'n mewn maes awyr. Mae'n rhaid bod ti'n hedo yn i fama. Mae'n tynnu fyny'r e-bost, a roed o fel cardyn ar tu blaen o ffôn yn barod i sganio yn y giat. Ond... heb i chdi neu'n byd. Cofia, ydy o'n mynd i ddeall Cymraeg. Wel... Na. Ond fod mae hwnna'n bwynt arall hefyd, mae Google Now yn un o prif bethau maen nhw yn mynd i bwysio dros y blynyddoedd nesaf, oherwydd mae o'n integrated rwan. Mi fydd o yn yr update nesaf o Google Chrome, lle fi ddim yn gorfod clicio fewn yn y address bar neu lle bynnag a teipio fewn dy Google Search. Fi di just yn gallu deud be ti'n fod i ddeud hello Google neu rhywbeth dwi'n meddwl ti ddeud. A wedyn ti just yn siarad a mae'n gwrando arna chdi ac yn teipio fewn. A pwy sy'n ddeud ydi o ddim yn gwrando arna chdi o hyd. Ac hefyd maen nhw'n diweddaru maps hefyd. Ac mae'r maps yn mynd i fod yn custom i chdi, so deud os ti'n chwilio am pubs yn amal yn maps i mynd i ffindio pub. Wedyn, os ti'n mynd wedyn
rhyw wythnosa wedyn yn neud search am restaurant, neith iddo ddeitha chdi, after your meal, how about visiting this pub down here? It's very good. A fydda... hwnna nuts! So, t'mo... Wow. Ac nes i weld rhyw comment yn rwla gyna lle oedd o, t'bod, un boi ma'n poeni am fod o'n rhannu computer efo'i cariad, ac fod unwaith oedd hi'n dechrau pwyso A yn y search, fod o'n dod i fyny efo anal ass porn. Oherwydd dyna oedd o'n chwilio amdano hyd. T'bod, Mae hwnna'n broblem oesol, mae'n siŵr, i llawer ohono ni. Wel, dy ddim y problem y rhieni ni gael, de. Dy ddim y problem y rhieni ni gael. Mae'n cymryd lot o feddwl amdano fo, dweud y gwir, achos fel na mae'n mynd, yn amlwg. Mae genna fi ffordd o neud peth o'n, oherwydd hyn, ers wythnos o'n, dwi wedi newid fy ffordd o weithio ar cyfrifiadur. Right. Mae daily browser fi ydi Safari. Hwna dwi'n neud bob dim ynddo fo. Ond, mae bob dim dwi'n logged in iddo fo ydi Chrome. So fatha, os dwi'n logged in i Gmail neu Facebook, Chrome dio. So os dwi'n mynd i chwilio am stwff, dwi'n chwilio am stwff yn Safari, a di Facebook a Google methu tracio beth ffog dwi'n chwilio amdan. Fydd na ddim anal ass porn ar Google Plus fi. Ac ar y nodyn hyfryd yna, da ni'n mynd i symud ymlaen yn gyflym. Da ni wedi siarad chydig am gwasanaethau cerddoriaeth newydd. Yr un da ni'n mynd i skipio heibio fo yn gyflym ydy Twitter #music. Gan bod ni wedi siarad am dwy ochr y triongl, neu y sgwar, falle beidio. Apple, Google, Facebook, rwan Twitter. Yr Holy Trinity. Holy Trinity. Dwi'n credu, o be allai weld yno fo, maen nhw'n cymryd y buzz cerddorol ar Twitter a'i droio mewn i siart. Ydw i'n reit hogia? Wel, y peth dynyddiol sgyn Twitter, di ffaith, mae gyn nhw mynediad i be yn union sy'n digwydd funud yma. Ac mae'n neud synwyr iddyn nhw bod nhw'n symud fewn i gallu creu y manylion yma. Mae nhw wedi bod yn neud yn barod efo teledu, bod nhw'n gallu deud yn union beth sydd wedi bod yn digwydd, beth sydd boblogaidd ar teledu, be mae pobl yn wylio wan, be mae pobl yn ddeud amdano fo, a maen nhw'n gallu rhoi y manylion yna mewn lot fwy o fanylder na mae pobl fel... Mae'r system maen nhw'n defnyddio yn America di bewn alw'r Nielsen Index. Mae'n just yn neud synwyr bod nhw'n symud o wneud hynny ar gyfer teledu, o'r wneud ipyn o bres ar hynny, a i wneud i cerddoriaeth lle gyda nhw'n mwy o bres, a trio neud o bod o'n gwasanaeth yn troi rhywbeth cwmni sy'n actually gallu neud elw. Lle dydio ddim ar y funud. Mae gwasanaeth sort of music.twitter yma yn ddiddorol iawn oherwydd dwi'n edrych ar i top 10 nhw, top 20 nhw, a maen nhw i gyd i weld yn artistiaid eitha non-mainstream. Ti'n meddwl? Pa rei ti'n weld yn dy... Ar hyn o bryd, dwi'n edrych ar popular, new music trending on Twitter, a rhif un ydy dŵd ar enw Hoodie Allen, Het Minnie Mouse. Yeah. A maen nhw gyd yn edrych bach yn... Mae'n edrych yn stuff diddorol arno fo, ddim just yr un stuff bys ti just yn cael, di chwarae lwpio Radio 1, ti'n fa? Ie. Ond dwi di trio fo, ac o'n i eitha... Dwi di bod yn defnyddio Last FM blynyddoedd. Ac dwi di mwynhau hwnna'n fawr iawn. Dwi licio ffordd mae hwnna ti'n teipio enw band i fewn, a wedyn mae'n ffindio bands tebyg a chwarae llwyth o cerddoriaeth debyg, a mae Spotify di reid rhywbeth tebyg i fewn yn hwnnw hefyd. Ond mae hwn, oherwydd dwi'n mond yn dilyn 3 band o ran yn Twitter, oherwydd dim dyna dwi'n defnyddio Twitter ar gyfer, ond dwi'n meddwl ma nhw yn anelu hwn fwy at yr teenage
youth sort of thing, lle ma' nhw'n dilyn y band. Sydd eisiau'r peth newydd, O peth hefyd ydy ddo, ma' nhw yn edrych ar y ffaith bod ti'n creu rwydwaith o gwmpas dy hun, a ma' nhw'n edrych ar y ffaith, fatha, bod, dyd os o'n i'n roed allan bod fi'n gryndo i ryw tafod o music a gyn ryw band. A da chi wedyn deud, mae Bryn yn gryndo, os ma' nhw wedyn yn gallu cysylltu i gwasanaeth sydd wedyn yn gellio chi neud gryndo iddo fo, neu yn gwasanaeth lle chi brynu'r trac, ma' hwnna'n rhywbeth fydd avenue arall fydd chi nhw neud arian trwy mynediad i'r gwybodaeth sgyn nhw. Ond fod ma'n... Oops, dwi'n newid bwys o play ar un. Nes i, mae'n uffernol o uchel. Mae'r plant ma yn licio cyfarwydd uchel. Mae'n anodd iawn gweld sut mae'r music.twitter yma yn... Achos dwi'n gweld hysbysebion yma. Wel, maen nhw'n cael eu talu gyn Spotify, dydy, ag gen... Pwydio, Ardio, rhywun arall sydd arno fo? Ardio, ie. Ond fod os ti di seinio fyny i dalu 5 pint y mis iddyn nhw, ti'n gallu gwrando ar y cerddoriaeth neu gyd trwy hwn. Mae'n app really nice ar y ffôn, ac mae'n eitha tebyg ar y we hefyd. Ond dwi'n ma'n gweld lle fydys nhw'n mynd nesaf efo. I'r pobl sydd allan yna yn dilyn lot o bobl y cerddoriaeth, a eisiau ffeindio lot o pethau cerddoriaeth newydd, dwi'n siŵr fod o'n gret, ond i fi sydd ddim yn defnyddio Twitter yn y ffordd yna, a lot o bobl tebyg i fi, dydy o'n mynd i fod llawer o ddefnydd, dwi'n meddwl. Mae cerddoriaeth yn dechrau dod yn fwy o ffordd i wneud pres wan, rhaid ti ddeud, o ran gwerthiant hysbysebion neu gwmpas o, ti'n gallu chargio i'w rando yn efo. So dwi'n mynd syni bod Google wedi wneud arno fo. Mae Amazon wedi cael o'r cloud player, MP3s nhw. Ydy hyn rwan yn mynd i wneud hi'n haws neu'n anoddach i bandiau bychan gyrraedd gynulleidfa? Dwi'n meddwl falle am bandiau Cymraeg. Na, dwi'n meddwl bod o, chos peth ydy, mae Twitter yn gallu rhoi breakdown yn ytrach o mewn ardaloedd arbennig, so chi'n dweud be mae pobl yn gryndo i o gwmpas fi. So, chi'n dweud mae pobl yn gryndo i'r cerddoriaeth yma o fewn yr ardal yna. So, maen nhw'n gallu rhoi mwy o fanylder yn yr gwasanaethau. So, yn ytrach na bod ni'n... Dwi'n meddwl, os un peth, bydd yr hawsach iddyn nhw dod yn mwy i'r amlwg na fysa nhw, os ydyn nhw'n mynd ar radio neu trio wneud sianel i hunan. Mae'n ffordd o gyda... Achos dwi wedi ffindio o ran y bandiau Cymraeg dwi'n dilyn ar Twitter, mae yna gymdeithas eitha glas, a maen nhw wastad wedi bod wrth gwrs efo bandiau Cymraeg, ond dwi'n ffindio'n hynna'n, bo fi ddim yn fan o'r gydoriaeth, yn gallu bod yn rhan o hwnna hefo'r pethau mwy social ma. So sy'n really nice i allu cael gafael ar ei stwff nhw, achos di stwff nhw ddim wastad ar rhywbeth fel Spotify. Maen nhw'n dod. Ond y peth bydd y gwasanaeth Twitter yn ydy, mae chi gryndo i'r band trwy'r Twitter, a wedi cysylltu efo'r band wedyn trwy hwnna. So mae MySpace yn arfer neu hynna, boys? Yn union. A peth ydy, mae'n neud mewn ffordd sydd lot mwy interactive, mae'n digwydd yn y fan a'r lle. So, ag eich cael mwy o sgwrs efo pobl sydd yn licio'r cerddoriaeth yna, a chi creu cymuned yn o gwmpas. Be maen nhw'n trio neud ydy trio neud hi'n haws i pobl siarad efo'i gilydd, a trio neud yr haws i pobl gallu rhannu gwybodaeth a rhannu diddordebau efo'i gilydd. Hynna di'r holl pwynt o'n efo. Am fod oherwydd y ffordd dwi'n defnyddio Twitter ydy, dwi'n dilyn pobl, dwi'n rhannu diddordebau efo. Mae gynnu nhw section o fewn efo ydy now playing, sef tweeted by people you follow. So mae hwnna'n gallu fod oherwydd mae nhw'n rhannu'r un un sort of design ethics a fi, eich fod nhw'n rhannu'r un un tasg mewn cerddoriaeth, ond dwi'n mae'n ti'n gallu just edrych ar pa fath o gerddoriaeth mae pobl yn licio ar y funud fod dwi newid just teipio fewn Lisa Gwilym i fewn yn efo, a mae'n dangos y bandiau mae hi'n dilyn ar y funud,
So, mae o'n ffordd o darganfod cerddoriaeth wahanol. Ac yn ffordd o wedyn datblygu bethau ti ddim yn reidrwydd yn gweld eto. So mae hynna'n, fel music discovery tool, dwi'n siŵr na fel na the Last FM di bod yn gwerthu hynna'n fyd, ti'n ma? Ond dwi di darganfod gymaint o music trwy Last FM, dwi'n gweld hwn yn gymryd i lew, da. Ydy Last FM ydy pethau'n symud ymlaen fanna o ran dylunio, o ran apps, y pethau felly? Neu ydy just yn neud be mae'n neud yn dda? Mae nhw ers blwyddyn wan ti'n gorfod talu £2 y mis i gael access iddo fo oddi ar apps, ond ar y gwefan mae dal am ddim. Ac mae nhw wedi rhyddhau app newydd ar gyfer y Mac. Dwi'n yn gwybod am Windows, am trio fo. Ond mae nhw wedi rhyddhau app newydd i'r iPhone sydd yn eitha da, sydd yn integratio efo y cerddoriaeth gynti o fewn dy iTunes library yn barod, a diolch yn gorfod fod ar y ffôn, mae'n just gorfod fod yn y cwmwl. So mae o'n ffindio pethau trwy hwnnw hefyd. Mae gen nhw'r Last FM app Scrobbler, a mae'n rwy'n arall di wneud app yr enw My Artists, sydd dwi'n gwybod iawn sydd mae'n gweithio, ond ti'n gallu efoedio'r £2 os ydych chi'n ddefnyddio hwnnw. Oh my god. Ond di £2 sy'n lot ti cymharu fo. Faint ydyn ni 10 of Google isio? $10, ie. O, $10. O, ni'n fanol. Sio 50p di hwnna, ie? Tebyg. Felly, mae pethau yn datblygu yn y ffordd yna, ond mae'n rhaid ni wastad cofio, fel dyn ni dweud yn aml iawn o'r rhaglen yma, ffordd o neud pres allan o ni ydio. So watchwch eich hun. Wel. A mae yna sôn fod iTunes yn mynd i ryddhau service tebyg iawn yn y misoedd nesaf. Dyna ni te. Neu prynu allan un o'r ein a jyst cymryd o dros. Be ydy, da ni wedi weld wan, mae ryfel yma sydd wedi bod yn digwydd rhwng y cwmnïau wan ydy, mae'r dyfeisiadau yna, a mae'r ryfel dyfeisiadau mwy na lai ar ei ben. Mae pobl yn gwybod, mae pobl yn gwneud Apple, neu mae nhw'n Windows, neu mae nhw'n Android. Yr nesa wan fydd yr ryfel gwasanaethau. A dyna lle fydd pobl yn trio cael pobl fewn i gwasanaethau nhw, a trio cadw pobl o fewn gwasanaethau yna. Nath Google, dwi'n yn siŵr os oedden nhw fod i ddeud neu beidio, ond heddiw nath nhw ddeud fod nhw'n bwriadu dod â Google Music i dyfeisiadau wahanol sydd tu allan i Android. Tywod, yn wahanol i Apple sydd mae rhai chdi cael i dyfais. Wel, hyn ydy'r ffordd. Mae'n mynd yn ôl i yr ethos, yr syniad craidd yn y cwmni. Mae Apple i gyd amdan y profiad o dechrau i diwedd. O munud chi'n cerdd mewn i'r siop i pan bod chi'n prynu'r dyfais, cerdd allan efo fo, gosod o fyny. Mae bob dim just o un pen i llall. Mae nhw yn reoli bob dim i roi be mae nhw'n meddwl ydy'r profiad gora. Syniad gael o Google ydy, mae gyn gymaint da chi'n defnyddio y we a meddwl bod nhw'n gallu rhoi profiad gwell iddo chi. So mwy o wybodaeth da chi'n fod o'r rhan efo nhw, y gorau beth y profiad mae nhw'n rhoi yn ôl iddo chi, yn ôl be mae nhw'n grydu. A da ni'n gweld hyn yn dod yn y ffordd mae nhw'n creu gwasanaethau yma. Wel, ar ôl i ti ddarogan yr apocalypse, y rhyfel gwasanaethau, falle bod hi'n amser i ni ddod ar rhifyn heddychlon yma o'r Haclediad i ben. Hogie, mae mis Mai wedi dod â lot o wahanol ddyfeisiadau, canlyniadau, pethau i ni. Mae hefyd wedi dod â degawd newydd i Bryn, felly, pyn beth hapus eto i ti Bryn? Diolch yn fawr. Gan o'r Haclediad. Wythos nesa, yikes, hynna bach yn fian. Tro nesa... Un diwrnod. Rhyw fydd fyddwn ni'n neud yr rhaglen yma yn fyw am 24 awr yn diwrnod, syth o'n Google Glass ni. So hynna'n eitha cool. Just neud rhaglen just yn cerdded rownd y lle. Briliant.
Ond mi fyddwn ni yn dod â y gwybodaeth cyfan gwbl i chi ar beth sydd yn boeth a beth sydd yn ddim ar y we ac yn byd tech trwy'r hyfryd iaith Gymraeg mis nesau i chi. Cyfan sydd ar ôl i ni ddeud ydy diolch eto i Gafin Lloyd am olygu yr haclediad yma yn wych bob tro. Yeah, lot o mistakes. Das chi wedi clywed yr gap hyfryd o hanner awr da ni newydd gael yn trio installio plugins Google Hangout. Nathon ni just sgyrtio dros hynna. Gafin just ydi wneud pob peth just mor llefyn. Sa'ch chi beth yn sylwi bod yna broblem yna. A bod fi wedi bod yn eistedd na'n canu I'm so Ronry. Tra bod pawb arall wedi crasio apps nhw. Dyna, beth heina ar yr outtakes ar gyfer rhifyn 30, honest. Felly, y cyfan sy'n mynd i ddweud nhw, diolch eto i Gafin, diolch i chi am wrando, chi sydd yn neud yr rhaglen yma. Sa'n ni'n mynd ar yma fyna neb yna. Pwy awyr, falle bod na rwy'n allan yna. Ond am rwan, da ni eisiau dweud, hwyl fawr i chi gan criw yr Haclediad. Hwyl fawr! Hwyl fawr! I'm so lonely, so lonely, so lonely and painfully alone. Dwi'n yn clywed neb wan.